ngicela uThixo kokuba ngabana asongezelele uthando 218 umthandazo wethu xa siphuma apha ingasuke uThixo asongezelele uthando ukuze sibathande abanye sibathande bonke uthando lukaThixo ingenalo uthando lokuthanda uThixo kunye nabo bonke abantu andincedi lutho ndingafanelanga ndiphi uthetha njengezithunywa zezulu luthando eyona nto ndingafanelanga ndinokwazi konke izazi nemfihlakalo luthando eyona nto ndingafanelanga ndinalo nokholo lususa kwanendaba luthando eyona nto ndingafanelanga ngobutyebi bam amahlwempu ndiwaxhasa luthando eyona nto ithi vesi yokugqibela xa isithela emdele awuya usikhokhele nomthandazo ukuthi uThixo nansi le consultation ifikelele esiphelweni ngale mini namhlanje bakhona abantu ababizwe lemvuselelo ilapha nangabalapha nabo ungalibali tata mbeka abantu bebenqwenela ukuba ngabana bangajoyina le nkonzo kodwa ngenxa yendawo ezithile emiphefumulweni emizinjeni nasekuhlaleni baziboneke sele bengekho kunye nathi tivesi yokugqibela ndiphe ulothando ndibathande bonke umphefumulo nangengqondo